Bismillah wa bihamdi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa aqibatu lil muttaqin, wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nggih, yang dewek yang hormati para sesepuh masyarakat, singkatnya bapak-bapak tiang, inaq-inaq tiang, semeton-meton tiang saq sempat hadir, melinggih iniq taoq saq sanget mulie niki. Daweg tiang ngiring pelungguh sami tiang yat bareng-bareng bersyukur juk harapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq masih icanin tiang pelungguh sami niki sehat wal afiah, masih tetican panjang umur, masih tetao senyum, masih tetao beserminan, masih tetao bedait, lebih-lebih leq majelis taklim niki, leq taoq saq sanget mulie niki. Mudah-mudahan selapuq niki harapan pelungguh sami tiang teterimaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Saq kedue kali endah, ndeq tiang lupaq yaq bace selawat dait salam juk harapan Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saq sampun memperjuangkan agame tiang pelungguh sami. Walaupun abuq inaq, walaupun ndeq tuah bedait kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laguq pelungguh sami tiang sanget siq cinte, sanget isiq demen, sanget siq kayun juk harapan Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta leq dalem iki doang ndeq tuah bedait, inaq, sampun bedait pelungguh? Luar biase lamun pelungguh sami bedait kance Rasulullah leq dalem iki, para jemaah. Nggih, laguq pelungguh sami tiang ndeq luntur, ndeq terkikis ruen kecintaan pelungguh sami tiang juk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap teceritaan ruen kisah, setiap teceritaan pelungguh sami ruen kemuliaan Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selalu pelungguh sami tiang membace selawat juk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab nike tiang ngiring pelungguh sami tiang, yat bareng-bareng bace selawat juk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan eraq pelungguh sami tiang taoq jari umat Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dengan sama-sama kita membaca, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nggih, ampure para jamaah, nggih, bapak-bapak tiang, inaq-inaq tiang, semeton jari tiang. Mungkin ini kesempatan niki ndeq bade-bade, ndeq tesuruq baruq niki. Ya Allah, mulai pun leger idap. Nggih, ampure, tumben. Nggih, tumben keserminan pelungguh sami berwarna-warni. Ya Allah, araq saq beaq, araq saq bereng, ih, macem ruen. Nggih, warne pakaian, warne abaran kerudung pelungguh sami. Nggih, ya Allah, sanget siq tinju baruq niki. Ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Laguq araq sekeq niat pelungguh sami tiang, nggih, pite keredaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baruq Al-Mukarram saq pertame kegentar para jamaah. Eh, tudak, tudak, ini tepidatoang, teceramah mangkin lebih. Nggih. Aran wayang pelungguh sami tedem pade mangkin, niki belen niki. Nggih. Niki belen tiang. Nggih. Ben kurus due tadah tie. Mau suare kocet malik. Ndeq maraq Al-Mukarram niki kegentar suare. Nggih, kebetulan beliau lemaq ye undang, beliau niki leq niki madrasah due mengancaman badeq nani suruq nani. Ye badeq baruq, ndeq badeq tekan tesuruq. Sengaq tiang dateng niki tujuan tiang ye undang beliau. Muka mbe naq suruq tiang. Astagfirullahalazim. Mau mangkin enggak wengkah jari. Nggih. Enggak wengkah niki. Nggih. Ampure berjamaah nggih. Sebagai perkenalan doang tiang niki. Eleq Batu Jai. Batu Jai, ndeq tetojaq long tai. Penujaq Batu Jai memang banyak calon kiai. Hah? Masya Allah, nike lelakaq nike dateng leq sai Al-Mukarram, Bapak Maulana, Maulana Hasyim. Mule lain jete, penujaq Batu Jai tetujaq loang tai. Menggahan beliau. Beliau menggah Al-Mukarram Bapak Maulana Hasyim beliau ni. Ongkat dengan base. Waktu pengajian ni penujaq naik. Sampai ape aran kelingking jari ane manis niki pola kita salam siq jamaah di penujaq. Ye gawe bebase beliau. Penujaq Batu Jai memang banyak calon kiai. Kiai doang lagu inaq. Muntung guru doang guru jete lanjut. Nggih. Selueq doang guru niki lanjut. Mun Batu Jai calon kiai doang. Jenara doang guru tu. Ini Batu Jai. Angkaq ie paling ape aran mun kiai je sanget side Tanjung. Angkaq ite sekolah-sekolah Mekah je. Mama doang. Kiai doang udah. Nggih. Mun ndeqman dateng kiai di kampung man mulai roah. Sekalipun pojong-pojong seniki beleq-beleq ndeqman. Lelaku. Lelaku. Kiai dulu anti. Padahal kiai ngapo ni budi? Bismillahirrahmanirrahim. Masih sekali doang. Ya Allah. Pokoknya tersebut jari kiai tu Batu Jai je. Sanget sin tekaguman. Nah, nike lagu tepuris sin julu. Mun ite je imam tamatan Mekah, imam tebau tekanggu jari imam. Tamatan Mesir penoq di Batu Jai. Kairo umbih Mekah penoq. Lagu temuri, jangan tahu teh. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mau mangkin dateng di lanjut mau atas ini tu. Wis tinju mangkin. La ilaha illallah. Umbih ke atas ini jadi markeng kesur ida. Di kuah biase niki tiang ampure. Di kuah biase sekursi-kursi tinggal-tinggal ni. Atau mama seriuk, lu nangkong ke jero bebek, badek. La haula wala quwwata illa billah. Ampure. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Jari pelungguh sami saq baruq nike tican tezikir, tican teselawat, tican napi amalan-amalan, tinggal pelungguh sami ya amalan. Walaupun sekecil para jamaah amalan niki, laguq tetep ini dalam ati tiang pelungguh sami mengagungkan kalimat la ilaha illallah. Hasbi Rabbi Jalallah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallahu, la ilaha illallah, Allah, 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 ya Allah, ya Allah. Para jamaah niki bae nggih, metetepan sampai belagu-lagu sampai kulit sambel. Ya Allah. Ndeq naraq idap piaq lelah, ndeq naraq idap piaq bosan, pade kene sebaruq kalimat la ilaha illallah. Sengaq Nabi Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq teceritaq baruq niki isiq Al-Mukarram. Segale sesuatu araq di dunie niki adalah asal daripada Nur Muhammad. Pelungguh sami tiang, ya Allah, alhamdulillah, tijaan isiq Allah Ta'ala para jamaah sareng Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajib pelungguh sami yaq syukuri nikmat Allah Ta'ala atas lahirnya Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah, lebih-lebih pelungguh sami saq bini-bini, nggih. Saq bini-bini niki laeq di zaman Quraisy, di zaman Mekah, dengan nine ndeq naraq harge, inaq. Lamun dateng uzur dengan nine, para jamaah, ampure. Nggih, mun dateng uzur, ikan uzur, dateng bulan. Mbe tum tepengeruq, mbe tum temiaq bale, tu leq kandang unte. Ndeq kanggo tame leq bale. Muq ndeqman suci, ndeqman bersih, pelungguh sami saq jari dengan nine. Tu, ape aran, miaq baleq, wikan aran baleq. Maraq sejenis baleq bembeq no. Baleq bembeq. Kandang. Ampure para jamaah, niki base Batu Jaya atau base Peraya niki, nggih rajut. Araq benone aku edaq beriku. Mun tiang je beri, beredah berekok. Nggih, ampure. Paham nggih base Batu Jaya? Alhamdulillah. Jadi, lamun dengan nine laeq para jamaah, lamun dateng uzur pelungguh sami saq jari dengan nine, tu taoq miaq baleq leq dalem kandang unte, kandang sampi. Ie taoq tekace tu barang mutater doang. Bilang ndeq kanggo tame leq bale. Tater, piran barang tater. Piran sesuci, ie leq kanggo tame leq bale dengan toaq. Ya Allah, mumangkin alhamdulillah dengan sebab lahirnya Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pelungguh sami tiang, wabil khusus juk inaq-inaq tiang, temuliean isiq Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Momen, ndeq meluiq temabace selawat. Kire-kire ande tebandingan inaq bapaq, lamun dengan mame bace selawat 100, pelungguh sami saq jari dengan nine 200. Ie bide, sengaq kembe, dengan sebab kelahiran Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pelungguh sami saq jari dengan nine tangkat derajat isiq Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dait endah laeq, leq dalem riwayat, lamun dengan nine tawaf, ie napi, ie bekelombas. Tawaf, ndeq bedoe pakaian dengan nine. Kembe ie ruen tradisi dengan kafir Quraisy laeq. Laguq demen telahiran Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pelungguh sami diagungkan tangkat derajat kemuliean pelungguh sami isiq Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab nike, para jamaah wabil khusus, juk inaq-inaq tiang dawek, girang-girang, kereng-kereng bace selawat juk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sengaq selawat nike ie care tiang agungan kemuliean Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih semakinan niki dateng bulan Maulid Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senang para jamaah dengan lahirnya Deside Nabi? Alhamdulillah. Beberembe care ndeq senang para jamaah? Kuat-kuat bace selawat. Maraq baruq nike termasuk be tiang pelungguh sami agungan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq agungan Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, walhamdulillah, wa nike para jemaah tedemen. Amalan-amalan nike para jemaah sengaq edaq lain pelungguh sami. Dan pelungguh sami yaq dekatan diriq juk Allah Ta'ala adalah dengan care amalan-amalan saq tepengadiq-adiq pelungguh sami siq para tuan guru. Karing tiaq bace ninaq. Lalo tengaji, walaupun pelungguh sami tiang kadang-kadang ndeq paham. Pelungguh sami nike linsir-linsir, anu kenah-kenah. Kembeng kenah-kenah, karing tiaq sendaq tiaq tepanggil isiq Allah Ta'ala para jamaah. Niki anu kenah-kenah. Nggih. Mudengan saq bajang-bajang nggih sekat mele dateng ngaji. Sekat mele dateng lalo dengah simaq manik Deside Allah, manik Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, areq wayen yaq pupaq masih ndeq mele dateng. Mun pelungguh-pelungguh sami tiang, alhamdulillah, para jamaah, walaupun ndeq sekat tepaham, nggih. Andin pelungguh sami tiang memulih di mangkin mantuk ili gedeng pelungguh sami teketuan si bayi, "Papuq, aku ji bau ngaji oneq ke bagus pengerodong." Engke iye bayi penting tahu. Dengan milu ngengket-ngengket, milu ngengket. Nah, pelungguh niki. Sengaq tadi, wah toaq. Wah linsir, ilit mele ngaji. Maraq kain pelungguh sami, yaq bau aiq. Nggih, isiq napi? Isiq keranjang. Ini bau kire-kire aiq isiq keranjang, nah. Lepus doang. Lepus, ini bau. Brus. Bau, brus. Edaq madiq. Nah, nikelah keibaratan pelungguh sami saq wah linsir-linsir lalo ngaji. Laguq. Araq laguq. Pelungguh sami tiang walaupun linsir-linsir, walaupun edaq bau teterimaq ilmu-ilmu saq mudengah simaq ini basen Al-Mukarram Bapak para tuan guru, laguq pahale sangat mulie. Melinggih doang, tokol doang, nike tetung tecatat sebagai amal ibadah iliq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rugi dengan saq ndeq mele dateng para jamaah. Rugi dengan saq ndeq mele ngaji. Rugi juk dengan saq ndeq mele dengah simaq manik Allah dan manik Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq Nabi, basen Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Asyaddun nasi asratan yaumal qiyamah rajulun amkanahu talabul ilmi falam yatlubhu." Saq paling lacur, ikan ngelacur, dengan saq paling rugi lemaq di hari yaumal qiyamah adalah manusie-manusie saq bedoe waktu niaq lalo tuntut ilmu, lalo ngaji, dengah simaq manik Allah Ta'ala, simaq manik Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Araq waktu, kesempatan dateng juk madrasah iliq pondok pesantren niki, laguq ndeq mele. Papuq nenteh lalo ngaji, lalo biane side. Side saq lalo, side ne mauq pahale. Ya Allah. Papuq nani niki araq joget nenteh, araq abaran dado, nenteh bae. Banyak nelpon bae. Ben bendong-bendong si bayi, ben malik terungu, arang lain paling saling abaran umbak bayi, lebih-lebih dedari-dedari. Nggih, banian punggung, pokok selalu seremin ruan dado kance kecimo. Laguq lamun pengajian tu deket bale laguq inaq. Para jamaah, lemaq aru araq pengajian, sai endeng. Para jamaah, lemaq aru tuan guru niki harus alur derau. Neneq kaji, saq kuase. Nah, nike ruen kelemahan iman tiang pelungguh sami semangkinan iliq akhir zaman. Ya Allah, para jamaah nggih, lamun masalah kebaikan anu sulit atau ndeq? Sangat sulit, laguq pahale sangat mulie. Alhamdulillah, masih naraq dengan mele ngaji. ngaji laeq base Al-Mukarram Bapak Maulana Syekh, leq waktu tiang mahat, untung meq mele ngaji base. Sengan kembeq akhir zaman. Memangkin alhamdulillah keluiq kance, nggih. Nggih, bapak-bapak tiang niki araq sempat hadir. Nggih, inaq-inaq tiang, semeton jari tiang. Nggih, mele dateng, mele rauh, lalu ngaji. Alhamdulillah wa syukurillah para jamaah. Nikilah suatu kemuliaan pelungguh sami leq hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Nah, niki para jamaah, lamun dengan genem ie impakkan harte bende tiang pelungguh sami, ya Allah. Lebih-lebih dengan saq sugih. Boleh dengan sugih, inaq? Angkaq sugih pelungguh laguq pelit. Boleh sugih pelit pun. Laguq deme sugih mau terus tendeng sumbangan siq tuan guru, mana 1.000. 1.000, sebulan 1.000 niku luntuh malik. Nah, niki alhamdulillah. Ye teparan aran dermawan. Nggih, masya Allah, metengah-tengah para sahabat, para jamaah. Nggih, Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali, dan selapuq para sahabat-sahabat niki barang berlomba-lomba untuk menginfakkan abaran niki kepeng benang demi perjuangan agama, demi kelanjutan napi aran saran kemuliaan agama Islam. Nah, niki termasuk beliau niki sangat tiang pelungguh sami, ya, barang-barang syukuri, nggih, barang-barang syukuri, ya Allah. Alhamdulillah. Mau ande te beduit araq 10 maraq beliau je badeq, nggih. 10 bae beduit. Niki taun sekeq, tu sekeq, rate-rate sekolah pondok pesantren tao dengan hafal Al-Quran yang jari solah. Yo ini ya Allah, tao dengan hafal Al-Quran kala-kala tu kebong. Sing kembeq, lengeq. Bayoq ruen. Laguq lamun dengan, tao dengan disko, diska je kesolah-solah, nggih. Padahal niki ndeq bermanfaat leq agame. Ndeq ie jari abaran bantu pelungguh sami kelangsungan kehidupan leq akhirat. Saq ie bantu pelungguh sami niki adalah dengan-dengan saq mele tulung bantu perjuangan Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki para jamaah, maraq semangkinan niki, mari tiang pelungguh sami doakan beliau. Mudah-mudahan kican panjang umur, insyaallah taala. Dan mudah-mudahan adin dilahirkan, dibukakan hatinya oleh Allah Subhanahu wa taala, lueq maraq beliau niki. Nggih. Amin ya rabbal alamin. Sampun niki water tiang, nggih. Mohon maaf atas segala kekurangan. Lamun araq atur-atur tiang saq menyinggung perasaan pelungguh-pelungguh sami, ampure beribu-ribu ampure. Maklum dengan Batu Jai. Batu Jai. Batu Jai tiping kurus, nah. Nggih, ampure, nggih, ampure, inaq-inaq tiang, nggih. Mudah-mudahan lemaq lain kali tiang pelungguh sami, bareng-bareng iring pelungguh sami tunas doe. Tunas doe, mudah-mudahan tiang pelungguh sami kican sehat walafiat, kican tepanjang umur. Ini dan lebih-lebih di dalam bulan Maulid niki, mudah-mudahan dengan keberkahan bulan Maulid tiang pelungguh sami kican rahmah, kican maghfirah, kican kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala atas kemuliaan Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.